បាទក៏សូមរីករាយស្វាគមន៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាប្រិយមិត្តមកកាន់ UKK Share Channel របស់ខ្ញុំសារជាថ្មីម្ដងទៀតបាទនៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះមើលទៅធាតុអាកាសឃើញថាមេឃស្រឡះល្អប៉ុន្តែដូចជាមានភាពអាប់អាប់បន្តិច បាទហើយទស្សនីយភាពមើលទៅឃើញអាប់អាប់បន្តិចចេះមើលទៅឃើញសោភ័ណភាពហាក់បីដូចជាផ្ទាំងគំនូរមួយកំពុងតែមានចលនារស់រវើកនៅខាងមុខរបស់យើងបាទហើយនៅតាមដងផ្លូវដែលខ្ញុំកំពុងតែបើកបររថយន្តនេះ គឺជាដងផ្លូវនៅតាមវាលស្រែចំការបាទហើយរបៀបអ្នករស់នៅទីនេះគឺសុទ្ធតែជាអ្នកស្រុកស្រែចំការទាំងអស់បាទគឺការរស់នៅដោយភាពស្ងប់ស្ងាត់ហើយនឹងពុំសូវមានចរាចរទៅមកទេបាទ ហើយទៅខាងមុខបន្តិចនឹងដល់ផ្លូវបត់ប៉ុន្តែនៅព្រឹកនេះគឺមានចរាចរខ្វាត់ខ្វែងមកមាញឹកដោយសារផ្លូវនេះបាទជាប់ទៅឯផ្លូវហាយវ៉េទើបធ្វើឲ្យផ្លូវនេះមានភាពមកមាញឹកនៅពេលវេលាព្រឹកនេះបាទហើយខ្ញុំក៏ត្រូវរងចាំបន្តិច ទាល់តែស្ងាត់ឡានទើបអាចបត់បានបាទសូមប្រិយមិត្តទាំងអស់កំពុងតែទស្សនាក៏សូមរងចាំទស្សនាបាទហើយក៏គយគន់មើលនៅចរាចរណ៍ឆ្វាត់ឆ្វែងនៅវេលាព្រឹកនេះនៅតាមដងផ្លូវដែរបាទ ហើយជាឱកាសដ៏កម្របាទនៅលើផ្លូវនេះដែលខ្ញុំមានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ដែលអាចធ្វើដំណើរទៅមកបានហើយឆ្លៀតនៅក្នុងឱកាសនេះជាឱកាសខ្ញុំទំនេរនៅពេលព្រឹកនេះព្រោះអាស្រ័យហេតុដូច្នេះហើយទើបខ្ញុំព្យាយាមផ្តិតយកនៅទស្សនីយភាពនៅតាមដងផ្លូវនេះចែកជូនទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលតែងតែមក ជួយគាំទ្រUSKK Share របស់ខ្ញុំបាទព្រមទាំងទស្សនានៅ USKK Share Channel របស់ខ្ញុំបាទយើងមើលទៅខាងមុខឃើញថាព្រះអាទិត្យកំពុងតែបញ្ចេញនៅរស្មីដ៏ចាំងចែងគ្របដណ្ដប់ទៅលើដែនព្រឹទ្ធពីបាទប៉ុន្តែទោះបីយ៉ាងណាក៏ពន្លឺនៃព្រះអាទិត្យ ពុំអាចកំចាត់បងនៅភាពអាប់អួរនៃអាប់ដែលបានចុះពីព្រឹកមកដែរបាទបាទហើយខ្ញុំបាទក៏បានបន្តដំណើរតាមរថយន្តទៀតហើយនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរគឺបានមកដល់មហាវិថីហើយបាទ បងប្អូនដែលជាប្រិយមិត្តកំពុងតែទស្សនា USKK Share Channel របស់ខ្ញុំហើយគយគន់មើលទៅខាងឆ្វេងដៃគឺមានចរាចរណ៍យ៉ាងខ្វែងខ្វាត់ហើយណែនណាន់តានតាប់បាទបើយើងគយគន់ទៅមើលពន្លឺនៃព្រះអាទិត្យកំពុងតែចាំងចែងនៅលើដងព្រឹក្សាវិញគឺមើលទៅហាក់បីដូចជាទិដ្ឋភាពមួយដ៏ចម្លែក ហើយដូចជាផ្ទាំងនៃគំនូរវិចិត្រករគូវាសនៅលើផ្ទាំងគំនូរដែលមានចលនារស់រវើកចឹងដែរបាទដោយសារសភាពអាប់នេះហើយបានធ្វើឲ្យទស្សនីយភាពនិងសោភ័ណភាពទាំងអស់នេះមានភាពស្រស់បំព្រងនិងប្លែកពីពេលធម្មតាបាទ ហើយយើងក៏អាចឃើញថានៅលើដងមហាវិថីគឺមាននៅទិដ្ឋភាពអាប់អាប់ពុំស្រឡះឡើយហើយការបន្តដំណើរទៅទៀតហើយយើងមើលទៅឃើញចរាចរណ៍នៅខាងឆ្វេងដៃគឺ
miền ca cọ coi này nàn tàn tạp đời xa bà hai là chỉ miền cụ thân nạc thầy ơn tà rai à vấy à, trời bàn kệ bật lâu bàn hai co chia sầm nang là o đá lâu mặt khang ở à nế cứ bộ miền chọp nơi chả ra cho tế bàn dương ai vừa đầm ná tam rụt dân tam đòn này mà hà vị thầy nế bàn giang lươn nâng chia sự vật tập hiệp hỏng đa bà. Hai về lìa bậc này, bàn miền ốc các bạc bò rụt dân tam đòn mà hà vị thầy nế có ai côi côn mờ tự tập hiệp đào chồng lại nơi về lìa bậc này đã tùm sâu miền nớ tự tập hiệp dạng nế rư thiết ạ các dạng nế lai cứ dù dù dương ai khơi tha miền mà đong phần tái nơi về lìa bậc này cứ sự phân ập hiệp nâng ca cho áp này thơ ao miền hiệp chậm lại nâng cua ao nâng ca côi côn rì rì nâng tê sập hiệp tiếng ọc này cứ ao dương phạt đồ nơi à rắm phải phải tiết đời xa dương bàn khơi nè tê sập hiệp tiếng ọc này thơ ao chất dương miền ca rì rì chậm phu ca côi côn nâng ca bàn khơi nè tê sập hiệp tiếng ọc này ba dương có ai mơ khơi này phần lư này rẽ mây rẽ tết ban trang trai từ lư trong bậc xa nơi tam đoan mà hà vị thầy nế ban hay tết tập hiệp từng ở nế cứ cầm chặt bằng nơi hiệp áp u nơi tây mây bàn tay mà đón bàn tay mà đón hai phần lư từng ở nế cứ miên sập con tập hiệp nâng tu sơn đây tập hiệp đại dương cầm bông từ mơ khôi rộm tiếng tạ tài từ đào bộc bộc nâng mây bò khiếu bàn hay dương nôm khnìa tặng ọc khnìa côi côn nó tam rụt dôn đai cầm phong ta vừa đầm nào ở chú tờ mục ní hạ bày đồ chư tư tập hiệp tặng ọc ní cứ rụt mộc rộc dương bàn bàn vì chất tạc có ai nơi lử lốt đại miền tại mùi cốt bạn cứ miền tiếp của sol đỏ ốc cha đại vùng ai miền bọc cô ná ai kriếp tâm ban bạn vì chất tạc có nó cứ chìa vì chất tạc có ai miền đà thoa mà chết đại miền nơi ca cục viết thua ai miền cho là ná tiếng này cầm nụ thoa mà chết tạc ốc này miền phiếp rùa rùa vớt hay nâng cua đó nâng ca rì rì nâng côi côn nâng tiền cầm nụ đại cụ đòi mẹ đa thoa mà chiến này bạn. Bạn ca thua đầm ná tam rụt dân rồi bọc nhóm nhóm cậu bạn bọt chanh đi mà hà bị thấy chô mộc ai rục khả bị thấy đại miên thầy tại tí bạn cứ mùi tớ mùi mồ khai phá lớn ôm thở đòi rục cái chiết bố cứ thà rục khả vị thấy cứ ôm tạ tay thở đòi đàm chờ đỏ sọ bóng prong đài nơi có nông thở rợt ảm rích kê tay tay sọ lánh nâng ca bia nơi thoa mà chiết tặng ọc ní tụ bay chìa nơi tì ná có đôi chìa tì ná đại bàn hai cái xôm bóng bóng tình ọc này đã chia bởi mất cầm phung tại tam đàn tu sân à nơi xài video này đã cù tại đào mẹ đà thoa mà chết đã xa rõ bóng phrông vùng miền bọc cô na ai bịp tâm mà bán có xôm ruộng đầm ná chỉ mùi nâng nhóm bà thầy nơi càng mộc này cứ chia chậm ca mà ử bà thầy tì này cứ phía trả ấn kê bóng sâu đam ở vầy tê thì tục ở viên là chẳng rồi ấy mà ở tầng ớt này nó bị đò khai phạm từ trời bàn kì châu thai kháng chuyện đáy cứ chìa chấm ca rồi bỏ cái đài miên lụa nữ là bầu bàn nữ khai đọc mối cứ nó bị hò là vĩnh cái bàn dọa là bầu thúm thúm ở đại này tí nì bà. Hai tư tập hiệp sọc sài tặng ổn ní cô chìa tu sân này dập hiệp môi đại khuyên nhập bạc
prang prang đặt dọc nơi cho là na nâng sức cam ở phía nơi vừa lìa bật ní chạy chun tạo đạo bóng phổ đại chưa chun chết khám ai bàn tu sản á cầm san tu tiang vị phục lô tha nhầm bàn mai cầm mốc rư có một tầm ố đại bàn ruột nơi nông xã rốt ảm rích tì krong cho lất ở rốt nọt khe lại ná nơi vừa lìa bật ní hay nâng tế sập hiệp tầng ổ ní cứ trai bàn phá đất đòi nhầm bàn hai chạy chun tới đó bóng phổ ôn tập ọc nế bán tu sản á hạ bay chú chị bóng phổ ôn tập ọc nế bán một căn ở tí nế rứ công phung tay vừa đầm na tam rụt chún chỉ mùi nâng nhập bạc đai bạc. Hai mơ tơ khuyên tha nâu vừa lìa nế cứ bệ hạ tất ban bệnh tranh nơi rẽ mây mà tịnh mà đong mà tịnh mà đong hai bản sát băng nơi phiệp áp u nơi lớp tây mấy prom tiang nơi lớp đài thô rà ni phong đai ban hai dương của ban khơi nơi bần lư bệ tịch can ta cho bạc bản tịnh mà đong bản tịnh mà đong trang trang tờ lớp hàng đầy bà. Hai nhóm của bạn bọt cho khang sẽ đàm đáy nơi chân lọc phơi đó tội môi hay phơi ní ôm tờ đòi rốc ạ chiếc xanh xanh cứ lùm o tờ tạm đoàn phơi cứ mơ tờ miền phiếp sọt sát mềm tên bạn hay tựa tập hiếp tầng ọ ní cứ phơi mùi mùi cứ miền tựa tập hiếp nâng sụp hoàn tập hiếp khóc khóc ní ôm pi ca tạ tay đòi mẹ đà thò mà chiếc bạn. Hai cái xôm bóng phá ôn tầng ốc nha đã chia bày mất cái xôm tạm đàn tu sản á chứ mùi nâng nhóm bà to từ tiết bàn. Hai cái video này cứ đo tìm bình chọc phra màn trầm này hai cái xôm thay nhóm nọ côn đó chưa chứa chấm phu nông ca đại tay tay cho mà chui quan tro dù SKK share channel là bọc nhóm hay bọc ôn từng ọc nế ba sân chỉ bọc ôn từng ọc nế mình ca dù chủ chất channel là bọc nhóm có xôm chui cho subscribe mẹ muối hay complete cho chân nhà cần đăng phong bạc chẳng nhận bạc cơ xôm ọ cún chùm riêng lìa bây giờ mà từng ọc nế đòi chắc đây là lại chỉ tìm bọc hot nâng vô trả lập chú bóng phá ôn nơi xài video chìa bằng tòa tiếp cơ xôm bóng phá ôn đại dịp rầy mất rong chăm tu sản á nơi xài video thamay đại nhập bàn thọt hai nâng bàn tạ tài lăng nâng chạy chung tạ đo bóng phá ôn tạ ọc nê bàn tu sản á cầm san lùm hai nơi ả rắm nông phêl đại trả lập mộc tiết vĩnh đại cầm phung tài vư kê ca nơi hot đảm bây bản sát bóng chào nơi ả râm đọt thuyền thấp nâng tục nơi ả râm đọt mây sở láng thua ở chất dương chết sở lát bí ca tục lộn bạc tàng lai ông bí cây cá nâng bánh hà pro chạm thang ngay bàn chứng nhóm bát cơ xôm chùm riêng liêng miên bảo mạng bản nãy bàn.